Mau pada kemana ini tak tuh pada mancing ya? Gua lagi males. Ini, Enak ah. Ya tuh. Aduh. Net. Ya. Bro, Bang, Saya kagak di absen, Bang. kas. Tuh, iya. Mak, saya izin pulang dulu ya, Mak. Oh seperti itu. Iya, Mak. Kang Tisna sama Bapak baru sampai. Sampai mana? Sampai rumah. Emang dari mana? Kang Tisna teh abis dari terminal, jemput Bapak yang baru datang dari Sukabumi. Oh seperti itu. Iya, Mak. Saya pamit dulu ya, Mak. Mau nyiapin makan buat Kang Tisna sama Bapak. Ya. Mari, Poyanti. Mari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cuma satu. Iya, buat gua doang. Lu kan udah. Kan gua udah habis. Lu mau lagi? Bikin sendiri sana. Rat, mancing aja yuk. Berdua. Kalau ada Citra sama Ineke, seru kali ya. Tapi ya mau diapain? Ya, kita cuma berdua. Ayo dah. Ayo. Si Odi. Angkat. Halo Di. Oh, lu udah balik. Di mana lu sekarang? Oh, gitu ya. Ya udah, gua sama Murad ke sana ya. Rad, si Odi udah balik. Kita disuruh ke sono. Kontrakannya Tisna. Iya, dia bawa oleh-oleh dari Sukabumi. Ayo. Ayo dah. Dik. Mana yang beli? Sepi warung lo. Kagak usah ikut campur urusan orang. Eh, ngapa lu sewot? Gua kan cuma nanya. Iya. Lu bukannya nanya, niat lu tuh ngeledek. Eh, Dik, lu jaga ya mulut lu ya. Udah, Hem. Kita ditunggu Odi, Hem. Eh, dagang sepi nyol-nyolan lo. Doa yang banyak. Udah banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ele beh, Ji. Saya teh udah lama nggak ketemu ya. Alah, lama dari mana? Paling 2 seminggu kagak ada. Iya ya. Silakan masuk atuh. Iya dah. Buka Rot, buka. Nih, Beh, Ji, saya bawakan oleh-oleh nih. Apaan ini, Di? Ini namanya kue mochi khas Sukabumi. Cobain dah. Mana bukannya, Di? Ini, Beh. Oh iya. Rat. Enak juga ya, Di. Iya, kagak nyangka gua. Yo, Ya, Pak. Ini kopinya, Pak. Bikinin 2 lagi atuh. Buat Babe sama Pak Haji minumnya. Iya, Pak. Babe sama Pak Haji mau minum apa? Apa aja dah. Air putih juga kagak apa-apa, yo. Ya. Ngapa lu? Gua bingung. Elo, Ji, bingung kenapa? Dari tadi gua bikin pantun pakai mochi, tapi kagak nemu yang belakangnya cici juga. Haji, Haji. Nih, Pur. Oleh-oleh dari Sukabumi. Iya tuh, Pur. Mochi. Oh, Yang waktu itu lu beliin buat bapak lu. Iya. Enak ya? Enak atuh Pur. Asli Sukabumi. Tapi bukannya waktu itu lu beli buat bapak lu di Jakarta? Iya. Ini asli Sukabumi atau lu beli di Jakarta? Ini asli Sukabumi atuh Pur. Kan bapak saya yang bawa. Ojak kemana Pur? Lagi narik. Stop, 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 stop. Baik bang, makasih bang ya. Sama-sama. Ada bang. Saya ada 100.000 Pur. Gue cuma ada 80, Tis. Cuma 180.000. Kurang. Ya kurang atuh Pur. Ini teh belum seberapa. Hei, Gua lapar nih. Makan toprak yuk. gue belum lapar, Jak. Saya udah makan, Jak. Tadi bareng sama bapak saya. Gua makan dulu ya. Dih, gua pulang dulu ya. Ya deh, udah kesiangan. Ulu, ulu, mau pada kemana ini tak tuh pada mancing ya? Gua lagi males. Ya deh. Enak ah. Iya, iya tuh. Aduh. Net. Ya. Bro, Bang. Saya kagak di absen, Bang. kas. Hadir. Bro, toprak satu dong. Beres, Bang. Makan di sini apa bungkus? Makan sini pedes ya. Jangan pedes-pedes, Bang Ojak. Emang apa? Perut saya tahan kok. Cabai rawit lagi mahal. Saya aja lagi ngirit-ngirit. Ya dah. Duk, Bang. Pur, kamu yakin ngasihnya cuma segini? Ya adanya cuma segitu. Mau gimana lagi? Gak ada lagi, Sutisna. Nggak percayaan amat sih. Iya, saya percaya. Ya kalau percaya ngomong percayanya jangan cemberut gitu, senyum. Percaya. Nah, Lu kagak punya duit. Apa lo ngomongin begitu sih? Maksud gua, si Tatin ntar sore kan pulang dari rumah sakit. Iya. Kelihatannya muka lo kagak seneng banget. Lo emang kagak punya pegangan uang buat bayar rumah sakit? Gue lagi nungguin kabar dari Bang Harun. Dia mau bantuin gua. Gua mau gadein BPKB motor. Emang motor lo kalau digadein masih ada harganya? Tahu dah. Tadi oleh-olehnya dibawa si Odi dari kampung apa namanya, Im? Mochi. Iya, mochi. Ngapa? Kurang lo. Kalau masak mie jangan pakai panci. Kalau mau niat ke Sukabumi, jangan lupa beli mochi. Ini Jakarta juga ada, Rod. Beliin deh, satu atau dua. Buat siapa? Cucu lo? Bukan. Cucu gua mah bisa jajan sendiri. Buat si Ineke dong. Gua Gua sama bini gua punya simpenan. Kalau lo mau, gua pulang sekarang. Gua ngomong sama bini gua. Gua kagak enak sama bini lu ah. Jak, yang ngomong ini temen lo.